Hi ma'am, nusirba ma'am punamak anubu chahi lakpasida Happy New Year haina wish tawjari. Anubu chahi 2025 lakpasida nusirba irecha sing ma'am punamak afaba nungaiba yaifaba chawkhatpa ma'am na tawru thaba khudimagta taibang sema mapuna mai pakpada oihanbirasanu haina irecha sing punamakta yaifa paukjel pizari. Aduga nusiraba aigi irecha sing ma'am na aigi mandakini art pukilen gai haina mingthonjaba YouTube channel sibu nusibiduna ma'am na lepa leitana subscribe tawbirakli aibu support tawbirakli masigidamuktasu nusiraba aigi channel da subscribe tawbirakli ba khudingmak bu aina thamoi sengna thamoidagi nusiba amadi kai khumnaba du pizari mayamna aingonda isai saklao na haibase yam kuire ado aise isai se sake na zum khandi khalaga aise handakse kitang isagi hakjangi anayek problem khara leirure aduga vocal khanau su kitang se sakpada nungai tabagumba khara leirure aduna mayamgi hairakpada matam chana isai tahanma ngamgidre adugidamuktadi mayamna ngakpigani ngasidi mayamna aingonda support tawbirakpa thawna pibirakpagi haitare isai saklo haibado ngasidi ai isai ani khatang mayamda ai saga tahanjage haina hujikse ai leijare haduna mayamda isai tahanjarake mayam isai taminasi Laiva thibi mapokta poklubana mimanaba ngamdravini Laiva thibi mapokta poklubana mimanaba ngamdravini Wakhal na diwai laibak na dinim hingbagi mahaw yaudrabi aini masibu kaubara punsi haibado laibak thibi mapokta poklubana mimanaba ngamdravini mimanaba ngamdravini Isong imanabi kaya kayana nopna khinang chatpang oraga Isong imanabi kaya kayana nopna khinang chatpang oraga kapjailo na pirang sinthana upai leitrabi aigi mapoksina nokani karam khangdona chaina se Laibak thibi mapokta poklubana mimanaba ngamdravini Laibak thibi mapokta poklubana mimanaba ngamdravini mimanaba ngamdravini
దినమై చాక్ని కనదా tamloni loishin fam khangrawa wari khalude nong mata nung shiba se aso wagani Mayol kang le punsigi asaso tatlarabada pal amana Mayol kang le punsigi asaso tatlarabada pal amana ngai jakibadi yening thani mahosillare naken thana khalude